Nyob zoo peb tuaj txog, peb mus Nyab Laj teb mus concert yom, peb tuaj txog no. Peb tuaj txog pob pem ntu kev no peb thaij duab ua si. Pab nav loob coob mus no na, peb mus coob mus ua si na yom. Yog leej twg yog peb cov fan nyob rau Nyab Laj teb kuj tiv tas peb tau thiab na yom, thiab nyob rau txhua txhua qhov chaw. Peb txog rau thaj tsam lub ze rau Phooj Xav Lis lawm. Tim tej no lawv ua teb zom zaws lawm na. Phooj Xav Lis lawm na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas cov tas li na. Nyob zoo na. Coob no, coob no na. No yog a tsan Kub, nyob zoo na. Tsan Kub na. Hle koj daim ntaub. No yog ib tug nav loob tshiab, nws lub npe hu ua Ab Sua. Hle koj daim ntaub mas. Saib na, Ab Sua na, nej mus saib nws tus YouTube tau thiab na, ua tsaug na. Phej Ntxuam, tso YouTube lawm. No yog Phej Ntxuam na. Paj Hauv, Nyab Laj teb. Koj thaij kuv tas kuv thaij koj no yog tus Phej Roob hu zaj nkauj kuv nyiam sim kuv paub tag kis no na. Seb peb tug Phej no tseem tab tom thaij dua mas thiab. Kuv lub tau. Tus no yog Ntxiag na, Phej Ntxiag yom. Ntxiag. Hais lus rau kuv peb los no. Mas thiab hais lus los mas. No mas zoo nraug kawg li. Nkauj Lis lub nplos kim kawg. Nkauj Lis koj muaj ib lub nplos kim kim. A tsan Pov. Lub nplos yog li cas? Ntsib ib tug nyuam yaus concert nyob tom Nyab Laj teb na. Tus no tus nav loob tshiab na, yog yuav tawm nkauj zoo tom ntej na. Tab sis mas tsis khoom li lawv muab kuv qhev thaij duab xwb. Nyob zoo na, Tub Yias. Peb coob no na, Tub Yias na yog tus tav tsheb na. Nyob zoo na. Tav tsheb na. Ib mus no tsis pom wb zoo li. Tus no tus Phej tshiab yuav nrov na. Tus no tus yuav nrov nkauj rau xyoo tshiab na. Koj tsis thaij los? Koj tsis thaij los? Ok. Nyob zoo na. Ces yog leej twg yog kuv cov fan nyob rau Nyab Laj teb no kom tsij tuaj tiv tas thiab tuaj saib peb tau na. Xyoo tshiab leej twg nyiam mus hu rau peb tau na, peb coj mus tau thiab na, tau toj siab teb chaws zoo nkauj. Thaij kiag mas. Thaij koj kiag mas. No yog tus tij laug, yog tus sponsor peb na, nyob rau teb chaws Amelikas los yom. Yog tus pab nyiaj ntau tshaj plaws rau peb mus hu nkauj zaum no na. Hu seb puas tau li cas na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na yom. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na. Bye bye.